Kumana data guys, laba. Kumana taligo. O kumana sad hay-hay guys, ang uban wala pa nahay-hay kay di mag-igo sa halayan. Nagtapok-tapok kami daani di ay. Si Princess wala pa kay naglabaha. Nanay no nakukunti nga naglaba man. Ata ang kagwada ni ho na unsa na yang kuan ano? Unsa man? Joy, kuan Joy. Unsa napay kuan ni ho na? Yang ni Mercy ba nga ahwair? Hala igna anti. Anti hindi igna mo risko ba? Anti, ikaw ba? Oy, kanang hilin igna bang risko ang kanila ni ho kaniya ho? Guys, ano na yan ni Mercy ay? Dagan kay pipino. Na ngayo kog pipino ni Insi guys. Kay dagan ila pipino. Ganahan kay kuda ni pipino guys. Butangan sa ginamos karon wadi ako sudan ginamos raw kini pipino. Para atong pipino. Siguro ng sudan guys. Ni guys, wa pa nakasampay. Kay nag-brown out, wa pa maka-dryer. Nang kana ka-dryer naman na sila, munang naana sila diha. Ipahanginan na. Nang laba si Joy Bans guys. Naglaba dami mabango. Ako mo pa kuno man laba. Ligo dayon. Na gani ako alas 5 laba na. Painit ba sa dani ag Ma, ano na ito kang? Dani, bukang ma. Ma, Dani. Uyog akong basahan. ako napakoy kurtina dito tong asako pa nakuan. Kaniya kay ako ngi pangkurukan kay mo man iyang kurtina dito sa loyo. Basta na kami. Naghawa ni noon din na tigwayan baboy. Wayang baboy kay Kada ako baboy kung wala na siya maburos, ako na siya pakapon. Kana siya guys, buwahan na siya para na siya tanumay. Daghan ni sila nga sidling para ni tanumay dito sa nagihawanan dito dapit sa ubos. Kauntag pita guys, kay gutom naman. Isnak sa ta. Isnak tag pita. Siga na gid among suga guys. May pangasan sa Morisco. Ah? Baon nama. Aglungag ta. Daw agluto sa sabay madala. pagkumpang nang pasaw mo. Wa di nang pa man sas. Day.
ano? Si Bugjon o si Gingging guys. Ay, na may bata na. May bata. Baman dugay man to sila dani. Sigar na tayo noon. Na nagsiga na? Nagsiga na? Ha? Nagsiga na ang sugat? Ay, muto sila nagtubong kay pasigan nila. Nagtura man sila verdad. Ah. Ang on. Mm. Pasiga to nila. Igo raman nigi ko ano? Gi patindog kay na hirig. Hirig. Kay nag-ana oh. Patog ko. Brisa nila dito. Tugbong mo, ma. Tugbong mo? Diretso na din. Cagayan mi. Adong Cagayan. Katog na lang muna. Hapit ako dito ka Jud. Gabasiro. Wani to na to sa 1,000 para pangapi. Daog. Dani nga area guys, itanom ang katong lansunis seedling. Siya, Bisiyan kita nila. area. Tanuman ni nila sa kuan. Buwahan. Alis. Labaw na dito kung hangin. Day, paldo. Dagana. Dagana. Muna ka rin ko, ang wire ko niya. Magpingit yan na dito. Sila mo. Baho ko baboy dito. Buto man na wire ito agay ito. Sila baya kay nagtapong man. Wala gid. Abot daw. Pero wala na. Kung balik na gid. Ako nang gid. Kulong gid nga mahulog ang ulo. Isang na ni siya dani guys. Ah, Niya ang kanang tingog nga senso munang namilay daning mga kahoy nga down. ibang pilay niya kahit tanuman lagi sa kuan buwahan. Dili na ako kayo dito. Tayo. Paglayog mo na tayo niya. Kunya ko na mo wire 5 ka bro. Napay sala. Ay, dating nila santol. Baligya nila. Ang madrikakaw. Baligya niya ko nila. Bigyan ni Padeng gihimo sa Ito ni Padeng. furniture. Ay, oo, atong dago kayo. Ito sila balay. Nagduyan-duyan sila. Kabalo. Nagduyan-duyan. Wag yapon kabalo. Taping nila. Walang ulitan. Guys. Pang pilay na dana, hawa na. Hawa na. Para tanuman sa buwahan. Si Hugsi guys nag-ibot-ibot sa kuan sa iyang tanom. Kay namuwak ng kandol gangda. Namuwak ng kandol. Buwak pa man. Nadaghan na udlot sa akong kamuti tops. Buwak pa gani na. Kuan na yan, lotya, gisagbutan na. Sa wana, di na ka hinamunan. Wana man. Ang ibot-ibutan na niya sa sagbot guys. Ang gitanuman pa na nimo, nagturok na unta. Aha. Kana. Kuan. Daghan pa kayo. Kuan. Dito, daghan kayo. Burikat, wa pa ma. Ito buso. Ay, nag-iabot na to. Tubigan naman na diha. Ano yung dani?
May natanuman sa kamuti. Hindi, tanong ni mo lutya, bulangoy. Na, lata ang luya na. Dabon imo na nang gi-harvest imong luyaw kay na kuan na, nangalaya na. Na kangalata ng uban. Tungod sa pirmi uwan. Harbisa ka na Aun utruhon. Wala ninong ag. Nangaon naman siguro to sila. Nahurot naman ni Sally, koy. Pag ibot niya sa bulangoy, dalho na to sa ubos. Bulangoy rato dadon. Ha? Ang saging guys, so. Maglusot. Motor sa Gabasiro. Dali man nagwalay si Kuano. Inday. Pirmigid pabugnaw pirmigid pabugnaw. Para makatiga ba? Agaga. Zaman to si Ilboy. Pangwan sa pansyon gang, pasyon. Ni guys kan mang lungag unsa ba nabayakan on ka. Hi guys, another day, another video na pod. Manugbong dahil mi karon guys kay mag kuan mi guys tambong sa parte sa mga simboryo. Jaman. Waaning. Waat ya sinilas to. Kani mo ni mangun ya. Dili anak ibong ni. Ani sa dai mo ni? Ay mo ni mata ibu. Ang tuyo mamre na. Ay bukos. Ay, malugay, magkaayo ay. Party. Mau gani, Party mo sa niya, Simboryo. kulat-kulat sa ito mga igso ni Cristo, kay sa matang bilang. At least, kanya sa reunion, hindi man isasabot na tungod kay na uban sila, nag-visit sila. At least kita uban dahil kaya tapos ng punta mo. So at the end of the day, we're family man yun. So, salamat sa hapon na naagalan ko may nakapot ka. So, unas mo, asa na po ako? Magandaan na kami niya. So, ginan pa yung siya. Ihatag na ni Bading yan, na Bading? Tingong. Iha ko dito. Ang
Sige, mag-uuwi kay daghat ng prize na ay trip to America. Oh, na ay libreng pustiso. Pero, adyo mo sa mga data, adyo mo dagat kay, ang duty na karoon kay dentista. Kung magdagdagan mo dyan, madamag mo, hinguan mo o ipot. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going out, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going out, going out, going all the way. Going high, high, high. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, higher. Break the mold, then press repeat. Get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go, gonna go, gonna go there. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, higher. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high.
Ang mga ninyo ra kay di mo maulagan. Sige, compress mo ito ni Cristo. Basta itong bata. Okay. Ayaw ko siya man. Basta ng bata ba? Basta ng bata mo. Smile. Waki. Igo kayo. Smile. Waki. Aman Kung wala kayo sa puno si Pierre na siya puno, so bawas na next year na. Wala na. Ha? Adi mas negotiate mo doon ha. Nana lang. Ay, hindi na ka magpapalala to, Lord. Kailangan